Eh sì, che lo go visto in leto. Chisà che el dorma un toco e che el me lasa in pase sto, vogia dirghe poco, de picenin. Zazà inutile, no ghe xe minga santi. Quando che lo go qua torno, che poso andar avanti col mio lavar. Parché lu salta e siga come un mato. No sta fermo un momento. El xe pezo de un bisato. El vol zogar co tuto e tuto quanto el toca. El trova la spaseta, zo, bum, che se la casa in boca. El se remena in tera e po el se alsa suso, el me ribalta i sesti e se insaona el muso. El xe proprio na canagia, sa. Na volta el traqueo, se no stago tenta, zo che me casca anca in basteo. E mi ghe digo sempre: "Sta bon, sta queto, Bepin. Sentite là da bravo." Al putin de sesto. "Va in malora, no ti vedi che ti te bagni tuto?" E lu, strucando i oci, el me fa: "No, mama, ciò ciuto." E po magari invese el xe mogio sora e anca soto. Ben, basta, adeso el dorme. E che Dio lo benedisa. E femo i fati nostri. Bisogna che finisa de resentar sta roba che ancora vo in masteo. E po che la destira. Za che ga fato beo. Coragio, cara Beta, tolte su la tola e avanti! E purtropo, guai se se ghe mola. E ora va int'un stupio e me pasa la zornada che gnanca se se acorze. Ah, vita masagnada. El xe un mestier sto qua, de fare la lavandera. Che no ghe n'è d'aseno de pezo su la tera. Te garantiso. Vorave che provasi che gusto che xe star tuto el giorno coi brasi, d'istà come d'inverno, tirai suso e amogi co l'acua che ga el giaso, opur che squasi a boge, e co la testa basa, rompendose la schiena, schisandose la pansa. Magari dopo apena aver magnà chei quatro fasioi co la poenta. E lava, e po resenta sti muci de camise, de cateni, siai, mudande, fasoleti, tovagie e tovagioi. E rusa, e sfrega, e sbati, e struca, e porta su. Insoma, oe, a la sera no ghe ne poso più. Me dol la schena, me dol i brasi, me dol le gambe, insoma, tuto. Ma po, de tante strusie, ghe ne vedese el fruto? Sì, sì, se fa de quei guadagni. Ve asicuro che xe da pregar Dio che fasa presto scuro. Par destirarse in leto e no sentir siora Ana che vien a spasisar sie dì par setimana. Ciò, cosa volemo? I ani deventa sempre pezo. E noaltri miserabili ne toca tor de mezo. Parché e spese crese. E i soldi sospirarli bisogna, come anzoi avanti de tirarli. Ah, co vado portar suso pa e case, trovo sa dee parone bone che paga e tase. Ma ghe n'è tante invese che no xe mai contente e pronte a se lagnar par pi lavorài da gnente. E che pretendaria che a roba, onta e bisonta, ea fuse el giorno dopo za tuta bea pronta. E guai intardigarse, e salta su, e siga. Questo vol dir no intenderse de cosa che xe a fadiga. Bisognaria risponderghe. Scusè se parlo seto, ma mi go nome Beta, e me capì, no? D'altronde, averìa in guasceta che sapia a l'ocorensa dir ben el fato suo, xe proprio necesario. E specie dir ancò, so che gira serti tipi par la cità. Eh? Senti, ciò, zioba. Gera in campo San Polo a destirare a roba. E un tizio, anca ben meso, sa, come che ghe n'è tanti. Parché deso se usa far i ladri in guanti. No el ga tentà robarme fora un per de camise che gera là distese? Oh, ma no ve sa miga sbrise, eh? Oh, stava par bocarsea, credendose riusìo. Mi m'ò incorto subito e ghe so corso drio, go vantà sicuro, e proprio pal coło. "Dame indrio chea roba", go dito, "o no te moło." Ciò, el s'à visto perso parché strenzeva, no? E el ga mołà zo tuto disendome: "Signora, signora mi, sto tangaro, ea me scusa, ea me asa, me so sbalià." "De cosa, ciò, bruta fegurasa? Te gasto forse sbalià de casa o de botega? Queste no xe da vender. Vusto che te sfrega sul to bel muso lustro?" Ciò, lu tuto roso el me fa: "Doman go da sposarme e no go gnente indoso." E notè che gera do camise da dona, sto muso da toła. Altro che questa. Ciò, varda.